kallid lugupeetavad mõtisklejad, täna nüüd asume selle arutluste seeria viimase arutluse juurde. Teeme väikse kokkuvõtte, lõpetame ära need arutlused, mis meil on pooleli jäänud, mille puhul ma lubasin, et me edaspidi vaatame detailsemalt. Ja üks niisugunasi, mis jäi meil pooleli väga keerulise koha pealt ja hädasti oleks vaja kindlasti lõpuli viia, oli see sotsiaalne keskkond. Täna vaatamegi ja ma ütlen, see on raske asi. See on küsimus, mida kuskil tugeda ei ole. Ja veel eriti see tõttu, et sõna sotsiaalne on kasutusel igal pool. Noh, kogu aeg sotsiaalsed probleemid, sotsiaalsed mured, sotsiaalministeerium, sotsiaalkomisjon, Riigikogus, kõik igal pool sotsiaalne. Ja samal ajal tegeldakse seal materiaalsete küsimustega, igasuguste rahaga, pensionid, töö, koht ja töötus ja nõnda edasi. Aga kõik see, mis puudutab inimesi, on just nagu siis sotsiaalne. Ei ole. Inimestel on ka terviseprobleemid, inimestel on majanduslikud probleemid. Sageli on inimestel vaja raha, et elada. Või on katust pea kohal, või on õigusabi. Teil on liiga tehtud. Ja nii edasi, nii edasi. Inimestel on väga erilaadsed probleemid. Ja mingi hulk, väike teatud hulk probleemidest on sotsiaalsed probleemid. Sotsiaalsed probleemid on kõigil, mitte ainult nendel, kes ise endaga toime ei tule, kes on lataste vahel jäänud. Ja kõigil, meil kõigil on sotsiaalsed probleemid samamoodi. Nagu ka majanduslikud ja õiguslikud ja poliitilised, ideoloogilised, kultuurilised ja muud. Nii siis, sotsiaalne keskkond. Ma otsin selle mudeli üles, mis meil tahvli peal on. Ja siis vaatame seda juba mudeli abil. Ma otsin nüüd üles selle lehe, mis meil siin pooleli jäi. Ja kõigepealt selle situatsiooni ja siit selle pealt ma tahaks näidata ühte detaili veel, mille kallal nähtavasti tuleks kodus ja kaaslastega ja üldse natuke mõtelda. Inimesed tahaksid, et nad elaksid tõeses, stabiilses, probleemses valikasituatsioonis. Tahaksid elada selles. Tahaksid töötadagi niimoodi, et nad tunnevad, et nad on valikusituatsioonis. Peavad õppima, pingutama, otsustama ja nad kogu aeg probleemses situatsioonis. Neilt oodatakse asjatundlikkust, et teha häid otsuseid. Aga kui nad avastavad, no jah, aga tegelikult on mängulises, absurdses sundsituatsioonis, mis pealegi kogu aeg võib muutuda. Ei see ka ei tea, mis homme saab. Ja tõsiselt ei saa võtta mitte midagi, kõik on mingisugune jabur mäng. Kui nad avastavad järg, siis nad võivad öelda ka, et no kas sinna me ei tahtnud, seda me ei soovin, see meid ei rahulda. Kas see on kodus või ühiskonnas või kuskil mujal, see on tähtis, igal pool, ükskõik kuskohal. Kodus lihtsalt ei taha niimoodi edasi elada ja siis on lahutus näiteks. Võimatu, mis see olgu. Kui abikaasadel ei jätku, arusaamist sellest. Aga kui tööl või ühiskonnas tervikuna või mingistest otsustuskogudes käib nii kasina, siis tahavad sappi. Vaatame nüüd seda sotsiaalset keskkonda täpsemalt. Võrdumise tegurid. Noh, ma ei saa varjata, et see on üks asi, mida ma kunagi ülikoolis töötamise ajal lausa uurisin. See oli minu eriline valdkond, sellega ma tegelesin pikemalt ja põhjalikult. Ma nimetan, praegu nii sõrmede peal loen üles need võõrdumise tegurid. Tegurid, mis kutsuvad esile võõrdumise. Millest võõrdumisega? Tööst, kodust, kultuurist, ühiskonnast, sõpradest, perekonnast, no ükskõik millest või kellest. Esimene küsimus. Ehkki järjekord ei ole mingit tähtsust, aga mingi loogika selles on siiski. Esimene küsimus, kas inimene on küllalt informeeritud? Kui ei ole informeeritud, kui ta saab aru, et tegelikult talle räägitakse tagantjärel või valetatakse või üldse niimoodi, ta ei ole informeeritud isik. No siis tekib küsimus, miks? Kuidas siis nii? Ja tekib
tahtmine hoopis eemaldada, mis asi sul? Teine, kas saab aru? Mõnikord on infot kõik kaad täis, aga ei saa aru sellest, ei näe selle taha, ei taipa seoseid. No ütleme väikse lapse puhul, koolis puudus mingil põhjusel, oli haige, eks ole. Tuleb kooli, räägitakse kõigil ühtemoodi, aga tema ei saa enam aru, sest tal vahepeal tüpp puudub ja ei, seoseid ei teki ja mis sa sest kuulad, ning nii aru ei saa mitte midagi. Ja siis on teada, mis edasi juhtuma hakkab. Nüüd edasi, kolmandaks. Kas saab kaasa rääkida arutamistel? Kui inimene tabab ära, et tema arvamust ei taha keegi kuulda. Tema seisukoht ei soovi keegi arvesse võtta. No siis, miks ma peaks olema informeeritud, miks ma peaksin aru saama? Nii kui nii keegi ei arvesta. Ja kui öeldakse, et mis asja sina siin seletad, sina pead oma suu kinni. Ja laps räägib siis kui kana ja nõnda edasi. Ja no siis tekib võrdumine. No rääkida kaasa ei saa, keegi lõpa suutki lahti teha, mis ma seal käin, mis ma seal ikka istun. Edasi, neljas küsimus sellest, kas otsustamisest saab kaasa rääkida. Võib juhtuda niimoodi, et oled küllalt informeeritud, küllalt saad aru kõigest ja niimoodi ja räägid ka ja arutatakse ka kõik läbi, eks ole. Ja siis noh, mina olen see tähtis isik. Mina ütlen, et soh, me oleme nüüd küllalt arutanud. Otsus on järgmine. Ja sellel ei ole mitte mingit pistmist sellega, mida osavõtjad siin rääkisid. Ja nüüd ma ütlen, et järgmine arutelu on teisipäeval. Tulete jälle? Ei tule ju. Mis sa seal käid? Niin kuin nii ei arvestata. Otsused on midagi muud. Otsused tulevad meelevaldselt. Otsustel ei ole mingit pistmist sellega, mida arutustel räägid. Ja sel juhul tekib võrdumine. Ei taha üldse sinna minna. Arutub ise. Võrdumise teguriks on kahtlemata näiteks ka see, kas on võimalik valida. Kõik lihtsamad asju. Valida näiteks oma koht. Ja tagant poolt tulge ära kõik siia ette poole. Istuge siia esimesse ritta. Tähendab, võetakse ära õigus valida omale iste koht. Ja see kutsub esile võrdumise, mis see sinu asi on, kus ma istun, eks ole. Ma istun seal, kus ma tahan istun. Ja mis see seljas on, mis riided nad on, mis soeng see on selline. Ja vaatame, mis pliiad see nüüd on, mis kirjutud. Ja üldse, kus sa oled ja mis sa eile tegid. Ja nõnda edasi, nõnda edasi. Ta võetakse ära kõige lihtsamad valikud. Koht, vahendid. Ja noh, igasugust seosed ja keegi usurpeerib õiguse otsustada selle üle, mida inimene arvab, et tal on endal õigus otsustada. Ja see muudab üsna vastikuks osalemise. Nüüd kaasneb võrdumine. Ei lähe üldse sinna. Nüüd edasi võib olla põhjuseks see, et inimene tahaks reguleerida valgust ja rütmi ja kiirust ja õhku näiteks teha, akna lahti teha ja igas asju reguleerida. Inimene tahab, et tal oleks õigus reguleerida. Aga kui on keelatud, ei reguleeri siin midagi. Ei saa saa aega reguleerida, ei saa saa kiirust, valgust, mitte midagi, hääletugevust, midagi ei tohi reguleerida. See on kõik juba reguleeritud ja sinu asi on istuda paigal. See muutub vastikuks. Ka kodus näiteks võib muutuda täiesti vastikuks, kui keegi paneb seal televiisori mingile kanalile käima, hästi valjusti, sest kõrvakuulmine on keha võitu. Soh, ja nüüd istub ja kuuleb ja keerata kanalid vahetada ei või, vaiksemaks keerata ka ei või, vaataja ja teleka vahelt läbi käia ka ei või, ja mitte midagi ei või, ja akend lahti ka teha ei või, sest siis tekib seal kolmepoolne kopsupoletik või midagi muud hirmsat. Mis ta ei tohi, mitte midagi tohi. Ühtik asja ei tohi teise koha peale panna, sest seal see koht on siin. Mitte midagi reguleerida ei või, inimeste elu muutub talumatuks. Ja niisuguste lihtsalt asjadega, see tundub, et väiksed pisi asjad, no mis see siis olgu? Pisi asjad sageli kulmineeruvad, ühes koos vastastikuses sõltuvuses võimendavad üksteist ja siis
muutub pihiasjade tähendus väga võimseks. Muidugi võrdumise võib esile kutsuda ka see asjaolu, et näiteks eesmärgid ei ole väärikad. Vääritud eesmärgid määrivad inimesi. Võrdumise võib esile kutsuda asjaolu, et ei ole kaitset. Inimesed tahavad mingi kaitset, keegi kaitseks neid. Ja kui mitte keegi kaitse, kõik aina süüdistavad ja niimoodi, siis tekib võrdumine. Siis ei ole kindluse tunnet. Kindluse tunne on väga tähtsas. Kui kindluse tunne millegi pärast muutub kaheldavaks, siis ei taha seal üldse olla, siis tuleb ära minna. Mine tea, mis juhtub. Muidugi võib öelda ka vahendite kohta väga tähtsa märkuse, et ka vahendid peavad olema väärikad. Vääritud vahendid määrivad tegijaid. Mõnikord on eesmärgid väärikad, aga vahendid, mille aral neid püütakse saavutada, ei kõlba kuskile. Ja sel juhul tekib võrdumine. Inimene ei taha ennast määrida ja püüab mingil ettekäändel kuidagi tõmbuda eemale. Ja see ongi võrdumine. Võrdumise tabajärjeks omakorda on juba siis, inimene võrdunud isik, eks ole, peab ju ka ikka edasi elama. Aga kuidas ta elama hakkab ja mismoodi siis juba? See on juba järgmine väga keerukas küsimus. Nüüd ma tahaks paluda tähelepanu niisugustele sotsiaalsetele pingetele, nagu näiteks anoomia. Anoomia on selline üsna õudne nähtus inimeste vahelistes seostes ühiskonnas, kus on toime. Sotsiaalsete pingete tõttu see tekib ja omakorda see põjutab sotsiaalsed pinged mujal. Anoomia on see pinge, või anoomiaks nimetatakse seda pinget, mis tekib see tõttu, et inimesed on sunnitud elama olema rollides, mille väärtused ja normid on vastuolulised. Näiteks siin ema ühiskonna tegelik. Ema rollis on vaja kodus hoolitseda seal laste eest ja perekonna eest ja integreerida ja kodus on tegemist alati rohkem kui üleüldse suudab teha. Ühiskonna tegelise rollis on vaja sõita, käia nõupidamistel, koosolekutel pidata kõnesid ja tegelda igas ühiskonna asjadega. Ja mõlemalt poolt surutakse, mõlemalt poolt nõutakse, mõlemalt poolt teitakse, et vähe. Ja mis siis tekib? Siis tekib selline olek, et mine või lolliks. Ja see anoomia on üks asi, mis paistab väga selgelt silma. Väliselt ka paistab. Inimese pilk muutub fikseeritud pilk kuhugi kaugusse ja samal ajal ei näe mitte midagi. Niimoodi vaatab. Ei söö, ei joo, muutub kahvatuks. Ja anoomia on kergelt nähtav. Aga kui ikkagi sajad ja sajad inimesed on anoomilises seisundis, kui peavad olema paraleelselt rollides, mille täitmiseks peab ületama vastuolu, sisemise vastuolu. Kas mõlemad korraga ei saa teha, ei saa olla. Siis on üsna metsik pinge. Vaatame, et üsna lähedast asja, aga sootuks teine. See on rollikonflikt. Teatavasti mingis rollis saab inimene olla juhul, kui keegi on vastand rollis. Ja see on normaalne elu. Ei saa olla müüja, kui ostjaid polegi. Müüja rollis ei saa olla, kui ostja rollis pole kedagi. Arsti rollis saab olla juhul, kui keegi on patsiendi rollis. Ja nii edasi, nii edasi. Kõik. Igal juhul mingis rollis saab olla vastand rollis olemas. Sel juhul, kui keegi on vastand rollis. Nii see elu kulgeb. Aga juhtub seda, et just nimelt vastand rollis olijad ei suuda enam üksteist taluda. Ja kui tööandjad ja töövõtjad ei suuda teineteist enam taluda, siis tekib revolutsiooniline situatsioon. Mäletate, kuidas see oli? Ühed ei saa ja teid ei taha enam vanaviisi elada. Globaalne rollikonflikt on revolutsiooniline situatsioon. Rollikonflikt kodus tähendab lahutust. Rollikonflikt ettevõttes võib tähendada streiki.
ja nõnda edasi, nõnda edasi. Nii et rollikonflikt on sotsiaalsete pingete allikas ja sellega võivad kaasneda väga sünged purustused. Oskame ette näha. Nüüd paneme siia siis veel, paneme siia indolentsuse. Indolentsus. Indolentsus on niisugune pinge, mis tekib, kui inimesed avastavad, et nende arvamusi ei arvestata. Et nendel on ettevalmistus, nendel on teadmised, oskused, kogemused, kõik nad võiksid osaleda. Aga keegi ei võimalda seda tegelikult. Proovi see kuskil, siis saad vastu näppe. Ja siis võtab inimene kätte ja ütleb, et aga ta ei tahagi. Ega ta mõni loll ei ole, et ta siin tahaks. Krõlov on kirjutanud selle kohta väga silmapaistva valmi. Mäletate seda? Rebane ja viinamarjad. Rebane ei saa viinamarju kätte. Aga ta ei saa anda küll öelda, et ta ei saa kätte. Viinamarjad on kõrgel. Ta ütleb, et viinamarjad on aputa, ta ei soovigi neid. Inimene, kes ei saa näiteks äri ajama hakata, ei tule mitte midagi seest välja. Hakkab käima ringi ja seletama, et tema küll ei taha äris osaleda. See on ju täiesti amoraalne tegevus. Ja kes näiteks, noh, mingi mees, kes Ei saa abieluda, see tõttu, et ükski tütarlap teda ei pea millekski, kellekski. See hakkab käima ringi ja seletab, ega tema mõni loll ei ole, et tema abielu. Tegelikult ei saa. Ja siis ta hakkab seletama vastupidist. Kasvab nii või naapidi karvadesse, ei pese, ei hoolitse enda eest ega kellegi teise eest ja magab seal, kus juhtub, nii nagu juhtub. Ja võtta, see on indolent. Indolentsus on metsik nähtus. Ja igas narkomaania ja kõigi igas jälgiva käitumise puhul peab selle indolentsuse tagama, et teadma vastasel juhul ei tule ja sellest profilaktilisest tegevust mitte midagi välja. Taga põhjuseks on sagel indolentsus ja võitleme ei pea mitte siis selle indolentsuse taga ja kaasnevad nähtuste, vaid selle indolentsuse põhjustega. Järgmiseks paneme siia rollikonflikt, see on juba olemas meil. Nüüd paneme konformsuse. Konformsus kui ühiskondlik pahe seisneb selles, et inimesed ei julge olla iseseisvad, ei julge teha otsuseid, ei julge käituda nii, nagu nad ise õigeks peavad. Ma olen teinud niisuguseid katseid üliõpilastega koos laste aias näiteks. Näitan niisugust kahte pulke. Üks on punane, teine on must pulk. Aga nüüd enne katset tepin kokku mitme isaga ja seal keskütti onuga ja veel igas tähtsate ja autoriteetsed isikutega, et kui ma küsin, kumb pulk on pikem, siis öelge kohe kiiresti ja valjusti ja selgelt, et no punane on pikem, punane on ju pikem. Ja nüüd küsin laste käest, et noh, kuidas sulle tundub, küsin kõik läbi sealt ja nüüd kuidas sulle tundub, tulevingab sügavalt sisse, ütleb, et punane on pikem. Siis võtame läbi, võtan teise käest, punane on kõik. Vaatavad sinna nende teiste tähtsate poole, kes ütlesid ja ütlevad samamoodi. Nüüd katse jaoks on igaks juhus, no puhtuse tarbeks, et siin on pallid ja kuubikud ja lindid ja igas asjad. Võtame läbi sellised mõistud nagu suurem ja väiksem ja kergem ja raskem ja lühem ja pikem ja siis värvid kõik, võtame läbi kõik värvid, tunnevad värve, eristavad suurusi ja kõik asjad, mõistud on selged. Pole kahtlustki. Ma kutsun uuesti. Ma tulen nüüd siia. Ütle nüüd uuesti. Kumb pulk on pikem? Ütle punane. Ma ütlen, tule siia, tule lähemale, katsu käega. Pane käsi peale ja ütle mulle, kumb pulk on pikem? Hakkab nutma. Suust ei tule välja see, et punane on ju lühem. See on nüüd konformsus. See on täiesti mitsik nähtus. Inimesed hakkavad rääkima seda, hakkavad isegi mõtlema seda, mida nii nagu keegi rääkis, nii ka kuskil keegi ütles. Selle asemel, et rääkid seda, mis ta oma silmaga näeb, ise oma kogemusega tunneb.
No seltsimehed, kes on selle poolt, et seal on sellise midagi. Ja kõik tõstavad kätt. Iga üks teab, et see on jama. Mäletate veel? Ei mäleta. Tosin aastat on möödas. Oli ju nii. Võib jälle korduda, kui inimesed ei ole küllalt arukad. Konformsust ei tohi lasta tekkida. See on metsik, purustav jõud. Me oleme siin niisugus katset ka teinud, et putrud nende lasteaias. Osa oli moosi ja mett ja suhkrut ja võid pudru sees. Ja inimesed istusid ja sõid ja emad ja lapsed kõik reas ja kõik kiitsid, et küll on maitsev pudel, kes selle küll valmistas. Ja järgnevalt tuli seal, keegi teadnud, kellegi ei ole midagi räägitud, tuli, kus on sinepid, pipart ja soola ja niimoodi, et ei saagi süüa, eks ole, ükski suu täis ei lähe alla. Ja kui eelmiste käest küsiti, kuidas teile puder maitseb, kõik kiidavad, kõik laksutavad keelt ja nüüd jõuab järgi pane nende laste kätte, noh, kellel on seal pipart ja soola, sest nende ei ole ühtigi suudeid alla suutnud neelata ja ütlevad, et väga maitsev on. Ta ei saa suust, ei tule välja see, sest kõik teised rääkisid, et on maitsev, tema ei saa ütelda, et ei kõlba kuskil. Miks see asi on? Selline konformsus tekib juhul, kui on autoritaarne keskkond, kui inimesel on keelatud olla iseendaks. Kui ta ei julge öelda seda, mida mõtleb, ei julge tegutseda nii nagu mõtleb. Kui pole lubatud olla subjektiks, vaid on inimene on surutud manipuleerimise objektiks. See sama subjektsuse probleem, millest me alustasime, mäletate, kohe mis esimesel meie kohtumisel oli kõne all. See on keskne küsimus. See on selles, kas ühiskond kujuneb demokraatlikuks ühiskonnaks või jätkuvalt autoritaarseks, sisuliselt fašistlikuks ühiskonnaks. Kommunistik või fašistik, no seal ei ole mingit vahet, see on üks sama. Aga see on see sama subjekt-objektne suhe inimeste vahel, kus keegi teine on otsustanud, kuidas on õige, kuidas mille eest peab võitlema seal ei tont teab mille eest, kas elu ruumi eest või kommunistiku tulevikus, mis vahetsamas, keegi teab, mis see on. Ja tagajärjeks on, et inimesed muutuvad manipuleerimise objektiks, mitte subjektiks, kes on iseseisvad ja vabad. See on konformsuse eitus tegelikult. Nüüd me siin veel kirjutad, paneme siia veel sellise asja nagu marginaalsus. On see marginaalsus, meil ei ole veel, jah? Marginaalsus, jah. Marginaalsus on see õnnetus, see sotsiaalne pinge tohutu, kui inimesed ei suuda ennast määratleda. Nad ei kuulu kuskil. Ei suuda istuda ühe tooli peale ega teise peale võid põrandal, eks ole, kahe tooli vahel. Ma olen siin mitmetele oma tuttavatele ka öelnud venelastele, kellega suuda määratleda, kuhu nad kuuluvad. Ma ütlen, määratlend ükskord lõppude lõpuks. Otsust ära. Kui sa tahad siia jääda elama, no siis otsusta. No siis istuta puud maa. Siis pane lilled kasvama, siis hakka elama. Kui sa tahad ära sõita, siis sõida ükskord lõppude lõpuks. Ka see vireled kahe vahel. Neid on ka küllad, kes räägivad, et nemad tahaksid hakata ettevõtjaks. Ja räägivad aastast aastast. Tegelikult ei hakka. Tegelikult pole seda, pole teist, pole mitte midagi. Istuvad põrandal. See on see marginaalsus, kahe vahel olek. Kui inimene vahetab töökohta, siis on selline aeg, kus ta vanasse kollektiivi enam ei kuulu, aga uude veel ei kuulu. Jälle kahe vahel. Ja nii sellised, kes on kahe vahel, kes ei kuulu kohugi, need on kahjuks küllalt palju. Ja see, kui see aeg venib pikaks, siis on see üks väga tähtis põhjus, miks inimene hakkab hälbima, miks ta läheb põhjomadega ja ta ei saagi järje peale üldse. Marginaalsus peab väga orienteerumise, on sotsiaalsete pingete tohutu allikas. Sotsialiseerumise puhul tohutu probleem, kuidas ületada ise ennast ja kõike seda, mis keskkond kaasa toob, kui on suured mingid muutused ühiskonnas. Eesti ühiskonnast on suur osa marginaalselt, sest nad ei ole, ei kuulu siia ega sinna, kui te kuhugi. Ja muidugi
hakkavad nad nurisema varem või hiljem, selle tõttu, et nad, no see on põrand maas, et muld on, porilombis on ju halb olnud. Kes seal tahaks olla? Nad ei ole sinna soovinud, kindlasti mitte. Nad on sinna sattunud. Viimase, mis ma siia lisan nüüd veel, no see, ma ei tea, kus see joon nüüd tõmmatasid. Paneme sellise asja nagu deprivaatsus. Deprivaatsus on niisugune sotsiaalne pinge, mis tekib see tõttu, et inimesed on avastanud, et nad ei kuulu, neid ei peeta, neid ei hoita. Nad on kõrval visatud, nad on minema heidetud, neid ei võeta tõsiselt, neid ei arvestata. Nad arvasid, et nad kuuluvad teiste hulka ja selgub, et ei kuulu. Selgub, et tegelikult tahan ikkagi näha. Tegelikult tahetakse neist lahti saada. Ja kui inimene seda avastab, et ta on kogu aeg eksinud, ta tegelikult on reedetud, teda on maha jäetud, siis sellega kaasneb metsike efekt. Deprivatsiooni efektid on hirmsad. Kui laps avastab, et no, vanemad on ta kuskile hüljanud, siis võib tekkida niisugune kogemus, tänu millele inimene ei usu ja ei usalda kogu järgneva elu mitte kedagi. Siis on kogu aeg see sul armukadeduse foobia ja kogu aeg kahtlustab ja ka töökaaslasi kahtlustab. Need väidavad, et need teevad tööd. Mis tööd nad teevad? Mis need, tegelikult nad on ühed vargad, kui mitte muud, siis ajavargad ja midagi nad ei oska, midagi nad ei saa ja nõnda edasi. Tähendab, see on õnnetus. Ja nüüd, siin on iga sigri-migri, eks ole. Igal asjal on oma vastand, positiivne pool. Selle leidmine jääb kõigile koduseks ülesandeks. Otsikele, mis on siis see positiivne. Siin on praegu peamiselt on siin praegu kirjas see, mis on niimoodi ohtlik ja ühiskonnas. Vaja on eeskätt pingutada selleks, et oleks see positiivne olemas. Ja ühtlasi peame teadma, missugust on need negatiivsed, missugust on need ohud ühiskonnas. Sotsiaalsed ohud, sotsiaalne keskkond on selline, mis tekib see tõttu, et inimesed ei oska sageli ette näha, mis võib nende tegevusega kaasneda. Me oma tegevusega kujundame see sotsiaalset keskkonda ja see sotsiaalne keskkond omakorda kujundab meie käitumist ja otsuseid ja valikuid ja kõike muud. See on nüüd arutus, mida me ei oleks saanud alguses pidada. Selleks me pidime lõppu jõudma. Kujundame oma keskkonda, teeme häid otsuseid, püüame käituda nii, et see oleks küllalt süsteemne, küllalt järjekindel, sihiteadlik ja viiks meid niisuguste tulemusteni, mille üle võime ise rõõmu tunda ja mille üle võivad rõõmu tunda ka teised. Tänan tähelepanu eest.